Coming up. Yesu msaidie. Yesu msaidie. Okay, yetu. Shetani hauna uwezo, hauna nguvu na mamlaka. Una nguvu. Jitokeze tukuone. Jitokeze sasa tukuone. Yesu Kristo. Moyo wako wote Josephine, na usiruhusu hofu au tamaa zikupotoshe, maana yule anayemwamini Mungu wa kweli hataachwa. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za shetani tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Kuna maroho zote za kumwaga damu katika nchi yetu Baba, katika watoto tunakataa katika jina. Asante kwa siku ya leo Baba. Wewe ni Mungu, nabariki watu wako Baba. Kumbuka watu wako, kumbuka nchi ya Kenya Yesu. Kumbuka watoto wetu Jehova. Baba, kumbuka watoto wetu Yesu. Bariki watoto wetu Yesu. Bariki watoto wetu Mungu. Baba, ninakutafuta malea. Nisaidie kwa kila jambo. Wewe ni Mungu Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama astahili kuabudiwa. Kila nguvu zote za mapepo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za mashetani tunakataa katika jina la Yesu. Kila nguvu zote iliyofunga baraka za watu tunakataa katika jina la Yesu. Kila nguvu zote iliyoshika pesa zetu tunakataa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa ushindi, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu Baba, jina lako ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua, tunakuabudu. Baraka yako juu yetu, baraka yako juu yetu, yako juu yetu Baba, tunakataa mpango zote za maadui. Zote za mademo washiba confusion kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu bariki watu wetu, Mungu bariki nchi yetu, bariki watoto wetu Jehova. Masomo ya mtoto wetu Yesu, bariki watu masomo Baba, tusaidie. Kila Jehova tunakuita tukisema katika serikali Yesu, nataka amani katika
wetu Yesu. Nataka amani katika watoto wetu Jehova. Nataka amani katika Baba. Nakataa roho ya kifo kufanya utuna katika jina la Yesu. Natawala Jehova. Amani katika watoto wetu Jehova. Nakataa kifo ya mapema. Nakataa kifo ya mapema. Nataka amani katika nchi yetu ya Kenya. Nataka amani katika nchi yetu ya Kenya. Nataka amani katika viongozi Baba. Amani katika viongozi wetu Yesu. Nakataa maroho ya kifo katika jina la Yesu Kristo. Nakataa maroho ya kifo. Nakataa kifo ya mapema. Natangaza amani katika nchi ya Kenya, katika shule, kama shule. Nataka watoto wetu wasome, watoto wetu waende ng'ambo, watoto wetu wapate kazi mzuri, watoto wetu wapate kazi, watoto wetu waende ng'ambo katika jina la Yesu. Watoto wetu wasome katika shule nzuri. Baba, nataka amani katika watoto wetu, amani katika nchi yetu ya Kenya, amani familia yetu, amani Yesu katika nchi ya Yesu, amani Baba, jina la Yesu. Baba, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu unatenda, wewe ni Mungu mbaya, wewe ni Mungu mpendo, utakatifu, wewe ni zaidi ya yote, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wa ushindi, utawala zote ni zako, ufalme zote ni zako Baba. Tukulinganishe na nani Yesu? Baba, tunakuhitaji kwa kila jambo, tunahitaji Yesu kwa kila jambo, tunakuhitaji Yesu. Jehova, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Baba, tunakuja kutangaza upendo wako, amani yetu Yesu. Bwana wetu, jina lako lina mamlaka. Baba, tukumbuke dadi, nikumbuke Yesu. Tunakuita Jehova, tukumbuke. Kumbuka nyumba yangu Yesu. Kumbuka maisha yangu. Kumbuka Jehova. Nikumbuke jioni ya leo. Wewe tunakuita Jehova, maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Mwingine kumuita ila wewe. Tunakuita Jehova. Tunakuita Yesu. Umesema leo kuita utaibika milele. Tunakuita basi usiaibike. Kumbuka nyumba yangu. Kumbuka watoto wangu. Kumbuka familia yetu. Kumbuka hata wajane Jehova. Kumbuka Yesu, tukumbuke maana wewe ni Mungu mshindi. Wewe ni Mungu wa tunatimiza shetani ana nguvu katika maisha yetu. Tunaweka nguvu zote za ufalme za giza chini ya miguu yetu, tukisema damu kila kifo wapate kazi Yesu Kristo. Au kushinda Yesu na utanishinda. Yesu Kristo. Tusaidie tushinde. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu.
nguvu zote za madevil worshiper. Nakataa ufalme zote za kuzimu iliyonuka kwa ajili ya maisha yangu. Nakataa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa nguvu zote za ibilisi. Baba yenu, wewe ni Mungu na nguvu kushinda zote. Jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme wa falme. Wewe ni mtakatifu wa takatifu. Wewe ni Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Hakuna aliye na nguvu ya kukushinda. Hakuna aliye na nguvu ya kukushinda Yesu. Wewe ni Mungu, tupatie nguvu Baba siku ya leo. Tupatie nguvu ya kushinda shetani. Tupatie nguvu ya kushinda shetani. Tupatie nguvu Yesu. Tupatie nguvu. Nataka nguvu za Baba. Nataka nguvu siku ya leo. Nishinde kila nguvu zote. Nishinde kila mamlaka yote. Tupatie nguvu Yesu. Tupatie nguvu Baba. Tupatie nguvu siku ya leo. Tupatie nguvu Yesu. Ninakuita, fungua mbingu kwa ajili yetu. Fungua mbingu kwa ajili yetu. Baba, ninakuita. Kwa maana shetani kushinda. Nguvu kushinda hata shetani. Tupatie nguvu tupatie nguvu tushinda adui. Adui ni mengi lakini bila wewe hatutaweza. Adui ni mengi lakini bila wewe tutaweza. Bila wewe Baba tutaweza. Tushike mikono tushinde maadui. Baraka, unatengeneza njia mahali hakuna njia. Unatengeneza njia. Unabariki watu wako. Nasikia nani huyo? Karibu mwambie jitokeze sasa hivi. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Jitokeze familia yetu. Shetani hauna uwezo, hauna nguvu na mamlaka. Una nguvu. Jitokeze tukuone. Jitokeze sasa tukuone. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu kushinda. Yesu akona nguvu kushinda katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Kwa maisha yangu. Nataka kuone siku ya leo maisha yangu. Neno kwenda makuu katika maisha yangu. Neno kunibariki. Naona kunitetea Jehova, unitetee Yesu. Nibariki Baba. Wale nimefunga Yesu fungua. Funga katika maisha yangu fungua. Funga katika biashara yangu Yesu fungua. Bariki biashara yangu, bariki nyumba yangu Baba. Bariki kazi yetu Yesu. Watoto, bariki ndoa zetu Baba. Weka amani katika tupatie pesa, tupatie amani, tupatie baraka, tupatie umoja katika nyumba yangu, umoja katika familia yetu, umoja katika watu wako. Bariki Yesu, tukuona kwa amani, simama Baba, amani tena amani, tunaona baraka, tuachilia upendo, tuachilia amani, tuachilia baraka kwa masomo za watoto Jehova. Baraka zetu Jehova, mali shetani ameweka, tunakataa shetani, tunakataa mpango zote za ibilisi, tunakataa mpango zote za zote za giza, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za madevil worshiper, nguvu zote iliyoshika zetu, tunakataa siku ya leo. Siku ya leo tunadai baraka zetu, tunadai biashara zetu, tunadai baraka zetu. Watoto wetu katika ufalme za giza, tunatoa vijana katika kuvuta bangi, tunainua katika utukufu wa Mungu. Unafungua watu wako Baba, hivyo unatangaza amani mahali kuna kwetu, kila nyumba zetu ambayo ina Yesu weka amani. Baba, tunataka fedha, tunakataa maisha ya chini, tunakataa maisha ya umaskini, tunakataa maisha ya kung'ang'ana. Tunataka tuendeshe gari, tunataka tuende ng'ambo, tunataka tuende ng'ambo, tunataka tupande ndege.
nataka tupate ndege, nataka tuende ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, nataka tupate ndege tukienda ng'ambo. Nataka kazi mzuri, kazi mzuri, nataka kazi mzuri, nataka kazi mzuri Yesu, nataka kubarikiwa, nataka kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu unaweza, Mungu anatenda, unafungua watu, tawala yote, upendo katika jina la Yesu Kristo. Nataka kubarikiwa Yesu, nataka ng'ambo katika jina la Yesu. Hivyo wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa ushindi. Nataka katika jina la Yesu Kristo, tunakataa mpango za shetani, tunakataa shetani na kazi zake na nguvu zake zote, nakataa shetani na mali yake yote. Nataka Yesu ni Mungu natujibu. Shindwe kufanya shindwe katika jina la Yesu Kristo, na kuamuru shindwe katika jina la Yesu Kristo. Mpango yote itawezekana katika jina la Yesu Kristo. Mpango yote utafaulu. Shindwe.